licio cael sport a sbri fan hyn yn ddwy am ddeg, ond i'n licio wneud pethau difrifol hefyd. Na pam ni wedi galw ar yn hadolygwydd preswyl ni, Sion Pwyll a Prisiat, i adolygu rhywbeth. Heno mae fe'n Abertawe er mwyn adolygu rhywbeth sy'n boeth, yn ole ac yn hwyl i chwarae dy fe. Am beth ydw i'n sôn, Sion? Wel, tân wrth gwrs. A tân wedi bod yn rhan o'n bywydau ni ys miloedd o flynyddoedd. Ond os o neb rioed wedi meiddio gwneud adolygiad o'r peth. Tân wwan wrth gwrs. Mae Sion wedi teithio Abertawe ar gyfer colcerth arbennig iawn heno. I ddathlu beth, Sion? Wel, dim dathliad fel y cyfryw. Dim ond noson arferol yn Abertawe yma. Efo fi heno, mae Lisa Mair, artist sy'n defnyddio tân fel rhan ganolog o'i gwaith. Lisa, dwi'n dallt eich bod chi wedi cael defnydd o dân ar hyd eich bywyd. Do, Sion. Un o'n atgofion cyntaf fi oedd gweld arch fy nhad yn suddo'n araf i mewn i fflamau o'i'r crematoriwm. Bendigedig. A fel rhan o'r arddangosfa yma, dwi'n dallt eich bod chi wedi ffilmio defnydd o'ch tân yma. O dyddiadur y fideo. Rwy'n gweld tân fel partner oes, fel un cariad gwnaeth ddim fy mrydychu. Drwy gadw dyddiadur fideo o'n amser yn gilydd, ni'n gweld ein perthynas yn datblygu gyda'r amser. Gwych o beth, be am ni weld damad ar gwaith? Felly, Lisa, ar ôl gorffen y prosiect yma, mae teg dweud eich bod chi wedi aildanio neu ailgynna eich perthynas efo tân. Roeddwn ni wedi anghofio pwy mor agos yn ni a pha mor aml rwy'n dibynnu ar dân. Ro'n ni'n ei gymryd yn gyniatal sydd ddim yn dda i unrhyw berthynas. A dwi'n dall hefyd eich bod chi wedi cychwyn ymgyrch yn ebyn y brigad dân yn dilyn y prosiect yma. Ydw. Rwy wedi sylweddoli bod gyda pob fflam bersonoliaeth ei hun ac felly gyda'r genau. Mae gan pob tân hawl i losgi a pwy ni ddiffodd y fflamau. Wel, yn amlwg, da chi'n berson tanllyd iawn. Be di'ch uchafbwynt chi o'r prosiect yma? Wel, mae yna sawl agwedd nath i mi lefen, ond i fi. Llosgi eiddo fy nhyn gariad fel dial iddo am losgi fy nghalon yn gos. Cefais rhyddhad mawr yn gwneud hynny. Ar isaf bwynt. Bywyd. Mae'r cu allan o ddeg. Does dim fath beth a pherffaith rwydd. Felly naw. Lisa, tan tro nesa. Diolch yn fawr iawn. Wff, mae'r rast yn drwy. Diolch, Sion. Eitem diddorol arall fyna.